Eqhuba idabi lokuthintela uDay Zero, abahlali baxhalabile nanjengoko umthamo wamadami edibene ungaphantsi komyinge ka-12%. UMphathiswa wamanzi nogutyulo lwelindle uphinde watyelela lo masipala umbaxa. Unethemba lokuba iinzame zokuthintela usuku apho kothi kome nko iitep ziyasebenza. I saw the pictures that were shown a few days ago of Day Zero, making reference to one of the dams. And the implication was that it is now Day Zero in the whole of the municipality. It's not like that. Ukuncedisana nale ngxubakaxaka, abahlali kumele bangagqithi kumthamo ongangeemegaliters ezingama-230 ngosuku. Kodwa kuthethwa nje bagqithisa ngomthamo ongangeemegaliters ezingama-50. Okulandelayo kukunyanzeliswa kwalo mqathango. Umasipala ombaxa iNelson Mandela Bay uphulukana namanzi angangomyinge ka-30% kwimibhobho evuzayo. Enye yeengxaki eziphuma phambili ziziseko ezonakalayo. If the state of infrastructure underground is a leak itself, it can't be doctored, it can't be remedied, it can't be refurbished. It would mean that we're working backwards and we'll be wasting taxpayers' money. Mchunu uthi ukugqitywa kwesigaba sesithathu se-Noodgedacht kongezelele amanzi angangeemegaliters ezingama-70 kulo masipala. Abahlali bangabona kumiselwa imiqathango eqatha kwiindaba ze-SABC. Ndingu-Andangqonji, eGqeberha.